Halo guys, ini dia ikan bawal pacu kita yang satu ini. Sayang sekali sudah besar sekali padahal, tapi dia ya tidak bertahan lama guys. Ya dia setelah dia tadi pagi mulai hilang keseimbangan dan malam ini ternyata dia tidak bertahan guys. Padahal sudah cukup besar, lihat ukurannya. Tuh besar banget, ini yang paling besar padahal nih, tuh super besar. Ini dia tuh, padahal bagus sekali warnanya, silver. Ini namanya ikan bawal pacu tuh. Lihat kalau sebesar apa kita lihat. Nah ini sebesar ini teman-teman, ini dia ikan bawal pacu kita. Waduh, sudah sebesar ini dia, ternyata tidak bertahan lama. Oke teman-teman, ih cantik sekali warnanya loh padahal. Oke teman-teman, ini dia ikan bawal pacu kita yang tidak bisa bertahan lama. Dan sekarang jadinya ikan bawal pacu kita tinggal satu. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.